الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. O su gira mugu do be fare sallallahu alayhi wa sallam gilla jabu ɲogoni fo sahantonŋa. Gogongono nanto na lato baka du koyintaxunŋa, golle ŋa na deberu kudo soron na tu. Golle su soron ga nta ken tuno dambate, ga nti gana ken kamma, i ga njakkini ken kamma, nta keɲene kati ken golleya. Anta bisine ken golle, anta xanine ken golle deberiyenŋa. Bal golle be soron ga walla daiman i ga nti gana, i ga njakkini ken kammaya, an na mullanna ken ɲa deberi. Billahi alaykum, xorno killun toxo duya. A xo gollun po gebe len, illa man rahima rabbi, ganta ɲa tunkanŋa na hinne serebeya. O gollun po gebe, o Allan battun po gebe, illa man rahima rabbi, ganta ɲa tunkanŋa na hinne serebeya. O ni deber likay yarahu nnas, kudo soro ɲana wori, fayahmaduna alayhi, i no jakkino tiga a kammaya. O fo gebe no kunduɲa, Alla ga no suturi, Alla ga no sondo muncirondi. Alla ga no suturi, Alla ga no sondo muncirondi. Bawono fo gebe o gollen deberni, o de deber, o ma deber Allan kanne danŋa de, o kono jelegi ɲananta soronŋin jelegini. Ŋa ma ke deber wo soron na xosti kedo, kedo, kedo. Kono amma deber Alla danŋa de. Ŋa ma daga sigi kate fulani wo, a na tire mengi yexi, hari nalli sigiya. Kate fulana badengeri kitu wo, ŋa ma daga sigi a na ti mana ncaran bono. Har kate fulani nalli duwanŋindanŋa. Yalo o gono bire ko o gana kebe gey mannen toxo. Kate fulan ndegi kuɲi de, ŋam fo baga ne ngeri kini nati hari ngeri kuɲi mumanŋa, ma kate fo wutu ngeri kiniya. Sere a ɲimi yam pincanen to anga deber mana ŋanniye be kammaya. Ala bante ɲani. Irda'u nnasi ghayatun la tudraku. Soron dunŋeyenŋa. Muri fo a ni sere suranteregene abada xo Arab ni ngedu ko. Na soron dungandi, na fofo deber ma sorongu dunganŋa muri fo a ni sere suranteregene abada. Anga kati ɲana moxo su a sirondi anga simmana nanta hayibe suntey. Soron no fo ko ŋandanŋay. Alla nta kisini kenŋa abada. Idan kenŋa na ɲa axi xorongol ɲata Alla bane fonde beri kebe ga gemmallaya. Idha kunta ta'mal haqqilante silami. A ga na ɲi golɲaŋa na ti ke golle den pay deberini ŋanniye na mana salaf ni ɲi kunduɲa. I ga na golle be ŋanniye nanti deberini sikka ke golle hande deber mana xanne kammay. A ga na ɲi a labanten gida nanti ke golle ma deberi fofo illa lillah, Alla bane danŋa, fayamdun, i na kontine golle ke ya. Xa ga na ɲi sondo mugu nanti ke golle den pay deberine soro ɲana wori nanti kunda i na falla ɲille, bawone xeeri nta ken gollay abada. Alla ga no suturi. Alla ga no suturi. Ken palle de o gollun po gebe o yi deberini xa fo tampiniya de. Golle le fife o ga dimma kebe lenki kotanŋa. Golle le fife o ga haqqati kebe ya. Xa o fo gebe o ni deberini khawfan min al-lawmi. O kanne jeleginde ɲaya. O kanni ga tini kati de anke maɲa. Maxa soro kuwa terinka. Fonde ber kebe ga gemmallaya. Xorna fonde ber kebe ga gemmalla. Ke ɲana fo sironoya. Fare alayhi salatu wassalamu mana misalen ɲogoriti. A ga bangandi da du koyintaxun no ɲonne ga ti fa yaqumu rajulu. A ya hadisi ɲogoni. Nande seren nagiri yemmen nagiri a ga sallini. Fayuzayyinu salatahu lima yara min nazari rajuli. A ni sallen paramporondi, a na sirondi, ti a ya xenga sere a gi fayini. A bane gana ɲanti ken deberini. A na salle ke gomundi, a ga golle ke be deberini. Hatta farendo xaranŋundi hadise go, kudo ke su xalisiyen nallo gollo, amma ro gollen po siren ne kanŋa. Kenne sere anga golle ke be muxundini sere su ganti yingine. Iti ke ɲa ko di sere, an gollu lay ko, sere la ɲani mu golle ɲi mande bangando soronŋe tu de. Xa na ɲa anke ŋanniyen bete ke, max kono soro ku yaxe ke, a yaxe ŋa, la max kono ken. Konu ncondo me ke de manne ŋanniye golle ke deberinde. Kiya calculer. Soro la ŋa la muskila sunti ke ŋa. Alla deberini bange ɲi me soro ɲaxe ŋa. Xa kebe gan xoto, an condo me ke no xoto funde be ga siga ŋa golle ke deber. Il faut an na kiya kuros, kiya na maxaya. An ti wasen sere siren la ɲaana na golle siren deberi, a deberte Alla. Gilla ga duna soron na jakki na tiga xa na ɲi golle ke a ga deberi na ŋa niyen peti ken de. Faren di konka ti, ذلك عاجل بشرى للمؤمن. A ti ken ni nimisi wase keɲente ɲa muminin danŋa. Muminin ŋa gollen deberi na gollen curu an deberinte Alla. Gilla ga ma karayi soro mukki yi tigana. Xa yi tu an ŋa niyen peti ke, ke ma deberi soro ku tigande ro muriyen da. Nanta ken ni nimisi wase keɲente ya muminin ŋa ɲaŋana kitu dunaya gilla ga ma karfina. Kon fi ken man Alla tu يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Alla tu kebe go sondomun ŋa. O ga kebe fuxundini, o ga kebe muxundini, o ga taxundini. Yaxo ganta wala nene ra ganta jofene xa Alla ke ŋo tu de. Yaxo ŋa jambe be sitina Allah subhanahu wa ta'ala ay tu. Ke ɲaana ay hadisen ŋa. Sen na ɲa daiman an ga la ɲaga nan, اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Alla ŋa tange murini na fillandi ke fanga fo ŋa na ɲi ŋa tu. Ŋa ɲaagana an ga nti laga, an ga na yampi maxa kebe ŋa deberini, ŋa fillandi kappaŋa, a na ɲi ntuwaxuntey. Soro ŋa fo yogo deberini, an da to wa ntuwaxunŋe. Fo yogo futunde ɲaani, a na n kita, a na ra noxo, a na ɲa ntuwaxuntey de, an na la ɲaaga, Alla na yampan danŋa ke ŋa. Idan xorno gollun korosi. Idan nan ta ti seren na gira na salle deberi, a na farampurondi, لما يرى من نظر الرجل. Ken ni manne sere ɲaxen ga ya golle kebe a ga deberini. Allah subhanahu wa ta'ala ko ŋo dan في الحديث القدسي, a ti, أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي غيري تركته وشركه. Nan din kiyana karinten ŋa bakka kappalle masuya. Awren karinten ŋa hatajunten da kappalle masuya. Bawona Alla timmanten ɲaana, sere ŋa junu kappalle ma do demandana, a do yidandana, a do fabandana, kandi mallampunten ŋa na ɲi. Amma xankuto ni naxa sinto ŋa na ɲi. Alla fofo timmanten ɲaani. Alla fofo timmanten ɲaani, لا يحتاج, Alla nta hajunu kappalle maya. Alla ti karinten ɲaani bakka kappalle masu, i be nda golle deberi. An di n tana ɲa ro muru ke fini ŋa ken golle noxon ŋa. A ti n ke na bogu nan da kamanto. A kamalla an tugana ba. Bawoni ti lahar koto ga legerini hadise ŋa nanti lahar kota ku be ni ge ɲi gollun deberini ku do soron ni wori. I ni mugu bawona ay hadise ŋa nanti be an ga deber du koyinta xuɲa ken ɲa ga ŋanniye. Alla nan koyini soro kuya. An ga deber ku do soron ɲaana mugu Alla nan xibare mugundini soro kuya i ni konŋa. A ni yingindini xa kebe gan condo me ŋa nanti ke kata fulande a deber du koyinta xuy. Lahar kota i soron xilli. Ku be ni gi gollun deberini du koyinta xuya i na ti kata fulane li yere. Xa da kata soro ku be ni xa ga ɲi xa gollun deberini ku do i ni wori i ni mugu i na xa tugadin kin xaya. Yali tugadi ɲini kaman ni banŋe ba. Inta tugadi ɲini ma xay de. Hadisen pa konun tengene insha Allah ga legerine ken man. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti ay gile soro fono be ni. I gi kiten karne lahar kotaya. I fina ga yimbe i ga rona no i ga temme. Salam poso ni sikkiyani. Yoge ya gaja, sere sa ke ɲaani, a gaja mana Alla killen ŋa, soro ɲaxen ŋa kebe. Xa deber manne du koyinta xuɲa, an da ri lahar Alla na teren kata fulani, i gere ke sembe do ke sa koye kinan. An xar man deber ta, a na ti gajan kille, migin kerni seydin bur, Alla na ti yobo. An de deberi, xa an de deberi لكي يقال, ku do i na ko i nanta fulan jari. Nanti kata fulan sere sa ke ɲaani, i do ko an xallen ne ke ɲa i dunaya. Alla ni ɲamer nanti na daga fiti mbe ŋa. Sere fillandi ne gan ke sere Alla da banna xuɲa ŋa daga na burgumi an xalle ɲa fay ke de. An be ga ŋode ke wutu. An ga rona, an ga tini ndiro Alla kille ɲa fay, an ga rona kille ke be de. Hatta fare sallallahu alaihi wasallam seren jakkinandi ku be ni lahar kota Alla gi ron sirammulu, sirammulu sugande. A ti رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Serende nafxa baganda de muxundi, muxunde sufata ma hara no gentu tuna te ngere kebe nafxa. Idan ser fillandi ni mane, nabur gume ɲani de xiri, na ti kata fula, Alla na ti kata fula, ni gere ke nabure do ke yirwe ɲanga, xaran mane de berte. A na ti ke nabure i diran killen ŋa, i di miskin nin do fuqarun ŋutu tey, i di ke do ke deber goli surwani ko. Alla na ti yobo an di deberi de. Xa an di deberi كي يقال, ku do i ni kuwa, i di ko an xallen ne ke ɲa i duna. Alla ni ɲamer nanti na daga fiti de. Ser sikkandi ne kan ke sere be a xara, a do tuwaxun kita, a do Qur'an xara. Ken palle, Alla na ti kata fulani gere ke tuwaxu kinan ŋa. Ke tuwaxu xore an xa de manne ɲa tey. A na ti i fasandi an dinan danŋa, i do soron tuyindi, i do soron xaranŋundi, ken ɲa ni Alla ga no suturi. Alla ga no suturi, Alla ga nto hayiba, Alla ga no sondomun xalsindi. A na ti n do soron xaranŋundi, ndi tuyindi, Alla na ti yobo ke an de deberi, xa an de deberi li ke yuqal, ku do i na ko. Wa qad qila, i do ko an xallen ne ken ɲa. Ku wa ni saran posoni sikki be ni yinben ŋi memene lahar ko. Est-ce que golle le fiyan ba? Xa sharti yogo an manke, ken na manne al ikhlasu, a ya gene xalisiyen ŋa. Alla ga no gollun xalsindi. Alla ga nto ɲa du koyintoya. Golle hara ga na lamano xalisiyen ŋa no xombana, i fo sironi kaman ŋa. Xa golle ŋa na gobo mislu jabal Uhud moxo ŋa ga na ɲange deber du koyintaxu ɲanda fofo sirona ŋa sey juro ɲani. Alla ga no sondomun xalsindi. اللهم أخلص نياتنا يا رب. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونعوذ بك مما لا نعلم، ونستغفرك يا ربنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تجعل في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقيموا الصلاة.